Good morning guys. Another Sunday rana sa ta guys. Try na to guys. Ito ta sa Diplo. Layo ra ka ng Diplo. Bisik sa pasalim lang. Okay, good morning. Run. Okay guys, 1 kilometer Stone Hill. 2 kilometers guys. 3 kilometers guys. Buyugan. 4 kilometers guys. 4 kilometers. 5 km guys. 5 kilometers. Continuous running lang ata. Boundary na tabo guys. Bulaan. Boundary buog. Boundary buog ta, boundary buog. Sulod na ta guys sa Kumalarang. Abot yun ta dere guys. Dito Bulaan, boundary buog Kumalarang. So natutaunahan pagkabay. Six kilometers ta guys. Buyugan, boundary sa wala na, Kumalarang na ta guys. Murag primerong barangay sa Kumalarang ni, sa Kumalarang. Keep going. Guys, 43 minutes gikan sa crossing Bawang. 7 8 kilometers guys. May buntag Pikanan na gid. 8 kilometers na guys. Buog to Pikanan. So Pikanan na ta guys no. 8.2 kilometers. 53 minutes. Pabalik na ta. Another 8 kilometers. Nine km guys, pabalik. Hangak na. Pero kayahon eh. 9 km. First walking na ta. Walking na ta guys. Recover ta kadali. Balik na ta. Shout out ko sa mga runners kaya tinuod ano. May buntag yung tanan. Unta mapansin ko ninyo para matudloan ko ninyo sa mga teknik sa pagdaga no. Beginners pa lang ko pero nagalong run ako. Ikawan man tan ako pero every Sunday ako magdaga no, sa twice a week. May buntag yung tanan. .2 kilometers guys. 10.2 Buyugan West. Pabalik ata sa Makayar ni guys. Sakay na yung motor guys. 10.2 kilometers. Punti rin ata guys. Checkpoint. Pabalik ata 11 kilometers guys. Pabalik. Wala ko kabalo kung asan ni Padong nga dala no. 12 kilometers guys. 12. Okay, enjoy na. Maglipat ko, nalipat. Sakay ta, naka 12 kilometers na. 16 kilometers na guys. Nanatas tabuan.
Kaot ang glitson bapa ka. Umpis na. Umpis guys.